1974-imi aallakaatitassiaa kalaaliussutsi pingaartittuarpaa. Palasi taalliortorlu Isak Lund. Siumukarnissaq oqallisaanermat aamma oqaluinnartorpassuaqalerami. Qujanartumilli aamma siumukarnerup ingerlanera paarsisoqarpoq. Asequtsaaliuisoqarluni. Inuillu taakkua ilagaat taalliortoq Kujataani siumukartitsisorsuaq Isak Lund. Siumukarneq ilumoortoq pissappat uagut nammineq suliassaraarput. Uatsigut pissasumik. Oqaaserlu ataqqinalaartutut issagami. Tassa ajukkuppaluttoq nalunaaqutaasoq taamani nunatta silarsuarmiut isumaqartitsisarnerat naapertorlugu nikanassusianut. Imminit pingaartutut issaaq allalli isigernanni nikanarpalaalaarluni ataqqinarpalaalaassalluni. Tassa ingasaannagu soorlu perrorutiginiaannarnagu. Ima allappoq: Nunaqarfimmi tassani inuit aalisartuinnangajaapput. Aalisartut tamakku piitsuupput. Illuloqalutillu assullu kinguarsimasuullutik. Aqagussamik isumagisaqarnatik. Siornagulli taamaassusiat nalunngilara. Taamaattumillu tassunga nooqquneqarama kajumillunga angersimavunga. Alluitsup paani ajoqiulluni nooqquneqarami suliffigisani nuannersuuleraluarlugit. Tassa ataatsimiititsisarneq taamanikkut nutaalluinnartoq ingerlassimallugu nalinginnarnik qaammarsaataasinnaasunik oqaloqatigiissitsisarluni ukioq ataasiinnaq qaangiuttoq Narsaq Kujallermut pivoq. Ukioq ataasiinnaq tassaniilluni nunaqarfeerannguamut Akuliarutsimut nuutsinneqarpoq. Nunaqarfeeraq taanna piniarluartuni inoqartoq tamanna tikillugu aasiit ilaginnagaavoq atuarfeqaanilu oqaluffeqaanilu. Illupalaannguamilu qaliaqanngitsumi atuartarlutillu naalagiartarput. Ajoqikkut nuliilu Nuummioq arnaq peqqissaartoq atugarissaarsimasoq piniarluartup illunnguata qaliani issumik natilimmi najugaqarput. Akuliarutsimi ukioq anigormat Illunnguaqalerput issunik ujaqqanillu qarmalimmik. Ujaqqat qarmassat aartorsaatigeqalugit suliarai. Ungasissumullu umiamik issortartarluni. Illutaaramik eqqissiallaqisut illorpannut nooqquneqarpoq. Peqquneqarninilu naapertorlugu illu ingitserlugu qisuttannguit nassarpai illussaminnut atussallugit. Ujaqqalli suli piluutigisimaqisani qimattariaqaramigit atorfissaqartikkaluaqalugit ajornaqimmat qimaannarpai. Ukiuni tallimani tassaniippoq qisuinnarmik illugissaarlutik naatsiivittalimmik namminneq sanaaminnik. Tulliani Alluitsup Paanut nooqquneqarpoq. Illuliorlunilu naatsiivittalimmik. Nunaqarfilli ujaraannaammat saanngutit atortussat umiatsiaamik ajortorpaat. Ukiut qulingiluat tassaniireerlutik Ammassivimmut nooqquneqarpoq. Tusarparpullu suliffissaq taanna nuannerunartillugu ornikkaa. Illunili ingitseqqugaluarmassuk kiisami naaggaarpoq. Provstilu kamakkaluartoq. Tassami narsunneqarneq ajoramik taamaalisoqatuaraangat kamaannartaramik. Ajoqit inoorpianngitsutut isigineqaramik. Tammuummi inuisut tigullugit iluarisaminnut nuuttarpaat. Iisaaq kisimi taama pineqanngilaq. Ilannguit suli atugarlunnerusarput. Tamanna kukkunerujussuuvoq ajoqiunissap pilerigineerukkiartulerneranut pisuunerusoq ilaat. Sunaaffa ilinniarfissuarmi inertunit pingasuinnaat allaat ajoqinngortussaalerlutik. Tamassalu pisuulersut ilaat qaammarsaanikkut nunatsinni nakkariartorneqalermat. Kalaallinillu kiisa amigarluinnaleriartorpugut nutarsaanerullu pilerneratigut qallunaaginnangajannik ilinniartitsisoqalerluta. Inuiattullu tamanna nakkartoorutigaarput. Kalaaleqatitta ileqqumikkut pissusilersornermikkullu assuarnaataat tikkuartussallugit ajornanngitsorujussuutittarpaat. Oqaatsilli uku nalunngilagut. Sumilli tusassappat oqaluussisoqanngippat. Suliffigineqarnittaana uummaterput inuleraluarsimagaa. Iisaaq meerannguunerminit suliassarsuarmut tassunga. Atugarliungaarluni illupalaani najugaqarluni akissaatikippallaarnermit kaapajaarluni qaannakkut navialisarnerit atorlugit inuussutissarsiorfissaminut taamalu imminnut ikiorlutik ilungersoqalutik kalaaleqatiminni suliffissaminut qaaqquneqarsimavoq. Testamentitoqqami oqaluppalaarineqartoq Samueli assigalugu ilumini nipimik qaaqqusisumik tusarsoraaq. Annilaarluni meerannguugammi imalusooq akivoq Naalagaq oqalugit kiffat tusaammat. Nipi ilumini tusaasaa erseqqissiartorpoq. Inuit piginnaanermik tunineqarput ajoqersorniakkit tamanna atoqqullugu. Imalu inuit ajortumik eqqarsaatigigaluarpatsit Guutilli iluartussaq eqqarsaatigaa. Lukas Emanuel Isak Lund. Inunngorpoq Alluitsup Paani. December 26-ani 1889-imi. Tassalu juullip aappaani inunngorneranit ukiut 85-inngussapput. Uersagaagami arni piitsunnguaq piniarteqanngitsoq ilagaa illumilu arnaannarnik inulimmi kisimi angutitatuaalluni. Ataatani nalunngilaa kinaasoq. Nunaqatigigamikku nuliaqartoq arlalinnillu qitornaqarluni pigissaartuullutik. Kisianni taamanikkut uersakkat iluamik pineqarneq ajormata ataatamilu qitornaanit immikkoortitaalluinnarluni sugineqarnanilu erniinnaq paasivaa qaninniartariaqarnagit. Ima allappoq: Ima oqaluttuarfigineqartarpunga. Inuugamagooq upernermat ammassiarlutik pulasimaleramik anaanannit immuttugassaqannginnama uukkat kanassullu tiguinik inuutinniagaasimavunga. Taamani vitamiinit nalusaagaluartut itsarli misigisat malillugit iluatsitsillutik peqqinnartorsuarnik inuussuteqartissimavaannga. Sunaaffalu perorumaartunga peqqissuullunga nukittuullungalu. Suli meeraatillunga anaanaga piniartumik aappanippoq. Anaanagalu uimi illuanut nutsermat uanga nutsinngitsoorpunga. Tassa illunnguaq inunngorfiga najuinnarpara anaanatut paarsigilerlugu uillarneq Tippuua Paviasseni. Ilisimavara tassuuna iluanaarsimasunga. Anaanaga najoraluarukku meeraassagaluartunga nukappiaraq naakkinartoq illumi asikataagaalluni inuusoq. Meeqqat taama ittut qassiitigut kalaallini naakkinartumik pineqartarmata. Uillarnerup inutsialaaqisup perorsaanerani inuup eqqortumik pineqarnissaa naapertorlugu pineqartuaannarsimavoq. Tippu arnaq qaqutigoortuugami. Suliumatooq qinnuuloornermik akiligassarsiniarnermillu nuannarisaqanngitsoq. Iisaaq suli meerikasiusoq sila ajortinnagu ullaaralannguaq itersartarpaa ulinnerani Niaqornaarsummut nallugiarniassagamik. Ullaat ilaanni silagissorsuusoq pisarnermittut ingerlatillutik. Tippu siulliulluni arnaq nikanarpaluttunik eqqiluitsunik atisalik siullermik piniarluartumik ueqarluni atugarissaartuusimagaluarluni naammagittaalliuteqarnani aalajaatsumik piumassusilik eqiisuilluni inuussutissaminnik katersiniartoq atugarisanilu pillugit naammagittaalliuteqanngitsoq. Iisaaq kingulliulaarluni ingerlavoq nalluutini tigumiarlugu. Silarsuaq nipaalluinnarpoq, qatsunganeq, qupaloraarsuit qitivinneri kisimik tusarsaasut. Taamani siullerpaamik Naalakkap oqaluffigaa. Puigugassarinngisaminik eqqarsaamik tunineqarpoq. Aajuku piarannguit qarlujoortut anaanaminnut nerisassaminnik tuneqqullutik. Inulli silaqarsutsimik tunineqarpoq sulisinnaassutsimillu imminut ikioqqullugu. Angutinngortariaqarpunga ajunngitsoq, eqiisuitsoq, inoqatiminik ajunngitsup tungaanut siulersuisinnaasoq. Naalagaq oqalugit kiffat tusaammat. Tippu siuninnguani eqqissisimalluinnarluni nipaatsumik ingerlarusaarpoq qanoq eqqarsaateqarnersoq nalunarluni malitsimilu eqqarsaataanik tamakkuninnga sianigisaqarnani. Iisaap arnaa uiminit pingasunik qitornaqalerpoq. Soorlu ilagisarinngikkaat. Tippummi erneratut kiisa isigineqalersimavoq. Arnami qitornai affarmik qatanngutini isigisarpai. Anusinngorsimaqarami ilaanni ikinngunni illup ilaanut isaqatigigamiuk nerinialersut. Matup killinganut qeqqikkamik arnap avissilluni oqarnani tungiminut isaammagu pisoraluni isakkaluaramiuk nusullugu oqarmat illikasik pinngilakkit. Sunaaffa aappaa tuniniaraa. Taamani ittuuallannini puigorneq ajorpaa. Arnaata qitornaasa pingajunnguat aannermit aaverluni toquvoq. Ila nalliingaaraluaramiuk. Qanorlu tassa pissava ilaqutarigaluarlugit ittoorigamigit takornartaralugillu. Taamani qulinik ukioqarluni nipi qaaqqusisoq tusaqqippaa. Pisussaavutit aliasuttut tuppallersassallugit. Piumassuseq sakkortungaarmat soorlumi oqarfigineqarluni. Pappiliamininnguamut silartaalerpoq. Sinaa kaajillallugu naasuusannguanik silartaaffigaa qeqqatigullu allappaa: Merlertunnguit uannut qaaginnarlit. Taavalu isertorluni iliveqarfiliarpoq ujarannguamillu perullugu ilerrata qaanut ilillugu. Taamani ilivernik naasortaliisarneq ileqquunngikkallarmat. Takorloorsinnaavarput nukappiarannguaq arfinilinnik ukioqarluni atualersoq. Illup nikanartup igalaatuannguata qaamannganut allannermik ilinniartarpoq illerfinnguamut seeqqummerluni. Tassa pikkorissunngorisukkaluaqigami. Taamani juulleriartulernera sunik alutornartunik takusassanik tusarnaagassanilluunniit misinnaateqarneq ajorpoq. Paasinarsarporli puisit amii misuttakkat unnerillu saqqumilaaleraangata. Arnallu ulappukkiartuaalersarput ilaat unnuaarullutik. Taamani uffarneq atortorineqanngikkallarmat ileqquuvoq meeqqat juulliara aqagukkaangat uffartarlutik. Iisaaq uffareerluni innaruni sinniaraluarluni eqaaluttuinnartarpoq. Piukkoornermit illup ilua asareersimasoq assilialersorneqartussaammat. Qaaminequtillu ammit qaanermut assiaqutaasut qaalloreqqinnaat ivertinneqartarput. Igalaat saagoqanngimmata aviisini qiortakkanik qulequtsersorneqartarput. Naneruutit marluk qisunnik pisoqqanik naneruuserfillit igalaat saannut ilineqartarput. Igalaallu saneraannut naneruuteerannguaq ivertinneqarluni. Illoqataasa meerartaminnut pigititaat. Taannalu ikikkaangat nalunarneq ajorpoq juulli nalliussimasoq. Iisaaq allappoq: Juulli orpianik takussaasoqarneq ajorpoq. Taamaallaat nappajakkut orpiliaqartut takusarpakka. Qanorli atortarneraat naluara. Naneruuteeranngui ikumatittarunarpaat. Ajoqiuneq Hanseeraq Johannes Hansen naalagiartitsisarpoq timmiaqarluni amernik qarlilerluni Dannebrogimillu saqqarmioqarluni. Utoqqaq ataqqinartoq tamani ilisimaneqartoq inuusoq aalajaatsumik piumassusilik nunaqarfimmini asaneqaqisoq. Tassalu Iisaap meeraanerani annertoqutaalluartoq. Inuk pisinnaanngitsunik illersorteqanngitsunillu siunnersuisuullunilu ataatatut siulersuisuusoq. Iisaaq ilinniarfissuarmi ilinniartunngorpoq, ukioq uanga inunngorfiga. Taamaattoq ajoqiitissaanera eqqaamalluarpara. Ilinniartut ukiumi qiimmassarneqartaqaat sisorarfimmilu anaalerisarlutik mitaartarlutillu. Meeraatilluta erinarsuut nuannaringaagarput Iisaap ilinniartuunerani pisimasuuvoq. Sisorarfimmi ajoqiitissat sisorartorsuit. Taannalu iaqarpoq Iisaartarsuata nataa nakkarteqaa. Tassa Iisaaq taamanikkut ilinniaqatiminik suanganerullunilu angajulliussutini pissutigalugu inersimarpalunnerusumik pissuseqarmat Iisaartarsuata. Taamani inuuneq ilungersornartutut tigoreersimavaa. Ilaminillu angajulliunerussusia pisuulluni ilaminik takuminarnerullunilu inersimarpalaartumik pissuseqarpoq. Suliassamut pingaartumut qaaqqusaasutut misigisimagami. Taamanili aalajangersimavoq kalaaleqatini qaammarsaalikkut siumukarnissallu tungaatigut suliffiginiarlugit. Puiunngisaannarpai ilinniartitsisup qallunaap Kristen Roykjærip, Rojukkaap, oqaasii inerlutik nalliuttorsiormata oqalugiaatimini oqaaserisai. Kalaaleqatissinni inneq ikinniassavarsi. Ilisimassut qaammarsagaanerlu qangarsuarli innermut assersuunneqartarput. Ilinniakkatik tamaasa nuannarilluarlugit ingerlappai pingaartumik Guutisiornermut tunngasut. Qallunaallu oqaasii, kisianni taamanikkut ilinniartitsineq annikitsuinnaavoq. Aallarporlu misigaluni anguniakkaminik inorsaqaluni. Taamaattormi Roykjærip silami sulinermut kaammattuinera maangaannarsimanngilaq. Illuinnissaq sanalluagaasumik eqqarissarneq naatsiiveqarnerlu assut pikkoriffigai. Ilinniarfissuaq qimassallugu pulattaaqqamut Nuummiumut katippoq. Puigorsinnaanngilakka meeraagaluaqalunga ilaqutartaamini isersimasimallutik katernaat illutta eqqaatigut sanioqquttut isiginnaarakkit. Inuusuttorsuit kusanassusii. Ungasilliartorneranni imunga ukisillunga isigaakka. Nuannaarpalussusii ataqatigiit. Nuliartaavuta Sapiitsup ilagisani tamaasa qimappai. Taamani aqqutit ajornarluinnangajakkallarmata inuit takornartarpassuit najussallugit, illulunnerit nikallornartorpassuillu atussallugit uimi suliaanut ikiulluarluni. Ukiut 15-it aqqutaat tamatuma kingornagut atuallappara kujataamioqatigilerlugit. Taamanikkut kommunerådimi, landsrådimilu, sysselrådimilu eqqartuussutullu sulinermi ilisarillualerpara angutaasoq inuit suliffigisami iluaqutissaannik ilungersuuteqangaartoq. Landsrådimi katersugaasiveqarfissamik kalaallit qallunaallu suleqatigiilluarnissaannik eqqartuussineqarmat angut inuusuttoq arnamut 13-inik ukiulimmut pinngitsaaliilluni arneriffigineqarsimasoq suliassaalluni ajuallassimaarneqaqaanngaasiit tamakkununnga tunngariarmat. Iisaap killisiuinerata torrallagaassusia puigorneq ajorpara paasinarsitsimmagu ataqatigiissimallutik atassuteqarsimasut oqarlunilu pinngitsuutippara. Allatummi ajornaqimmat eqqartuussineq maangaannaq naavoq. Kommunerådimi, sysselrådimilu Ammassivimmiut piitsuungaartut illulunnermillu peqqinnanngitsumik inuusut ilungersuutigiuarpai. Taamanikkullu niuertorisiusoq naqiterisuusimasoq Frederik Høegh suleqatigalugu ikiorneqarsinnaanngortillugit. Pingaarnerpaavorli qaammarsaasutut sulinera. Ataatsimiititsinerit allaallu isiginnaartitsinerit ilaanni atorlugit. Ammassivimmi illua naatsiivissualu soorlu atorfillit annerit pigissagaat. Tassaana ajoqip illua naatsiivialu. Suliarujussuaq taama suliarilluagaatigisoq soorlu naalagaaffimmi sulisartut ikiortigalugit sanaassagaluartoq. Tassaliuna nammineq ernitillu namminiinnaq suliarisimasaat. Tussiutinut aallaqqaasiutiliaa. Tassa Intaleeqqalluunniit unammiginngilluinnarlugu oqaatigisartagaa. Tassa qallunaat tussiutaat nutserumallugu unammisimagamik. Taannalu Iisaap suliaa ima isikkoqalerpoq: Uummatip nipaa pinaara, pillutit atortarnaara, qiimasullunga. Uumasuusutut nipinnik, nersuillunga ilinnik, uumasuusutut nipinnik tussiarlunga. Aasarisup timmiaasa soorlu nittaraat nipaasa naalagaanerit, taama uummatip nipaata pillutit qujassutaata nersungaarlutit. Iisaaq pikkunartunik oqaluttarami pingaartumik taalliorluni. Nunagissaanermi eqqarissaanermillu nuannarisaqarnermit Jeppe Aakjærip upernalersorsiutaa Når vinteren rinder nutserpaa nunalerinikkut sulisartut nuannersumik erinarsuutissillugit. Eqqarsartaasia kalaallip eqqarsartaasianut nuutsippaa. Taavalu aamma Iisaap nammineq nunalerinermi asanninnini tassuuna saqqummersillugu. Upernarluarmat nuannaarpunga nungummata sermeq apullu. Sulissaanga taava nuannaarlunga atussallugillu nukersorlunga nivaatara sillarsuarlu. Nukinnut atukkanut taartaappata ivinnguit qorsoringaartut. Kartoffelit oruallu kanngippata ivissuit aalajataalerpata tamassa uannut pingaartut. Nuannareqaara takussallugu nunaat qorsorissoq sumiittoq. Ataqqisaraara saammerlugu peqartoq kinaanersoq paasillugu nunannut asanninneqartoq. Palasinngortinneqarpoq ukiut soraartarfiit nallilersullu. Isumaqaramik angut ilagiinni taama sulilluarsimatigisoq ataqqinaasertariaqartoq. Sulilu nuttaqattaallatsiarpoq. Angutaavormi nipimut ilumini tusaasaminut qaaqqussumut naalalluni suliffissamik nassaarsimasoq. Nikallornartoqaraluaqaluni ilukkut pisuunngorfiusumik. Una angut ataqqinartoq illup nammineq pigisami naatsiivissuarmilu eqqaaniittoq takusimagaanni aasap anoraalaannguinit nujai teqqalaartillugit. Inuuserilluni qeqartoq ungasissumut suli ungasinnerusumik angusaqarumasutut isikkoqartoq puigugassaanngilaq. Kisianni aamma nukappiarannguaq illerfimmut seeqqummerluni igalaatuannguup qaamannganut allanniaasaartoq tassannga katavissimanngilaq. Suli meeqqatut nutaamik ilinniagassanik saqqummiiffigineqalersutut soqutiginnitsigalunilu anguniagaqarpoq. Ukiortaami 1973 allagarsiuvunga. Isumalioqqaaraluarpunga arnamut allagaasoralugit. Tassa arnat allaasiattut angisoorsuarnik allagaammata. Ammarakkilli takuara Iisaap allagarigai. Allakkatit akinngilakka saamimmik allannerluppallaaqigama. Pingajussaanik qaratsakkut aanaartoorlunga timima talerpia nukillaarmat. Saamiga kisiat atulerpara. Hans, eqqarsaatigisarpagit. Taalliakka illit piinnarsinnaanngiligit. Soorunami piumaqalugit allaffigaara. Toquneratalu kingornagut qimataasa inussiarnersumik kissaataa naammassivaat uannullu nassiullugit. Utoqqanngorluni nappaammik pisinnaajunnaaraluarami kalaaliussutsi pingaartittuarpaa allakkaminilu kingullerni oqarluni: Nutsikkat ajunngikkaluartut, kalaallilli suliai namminersuutit naqiterisitsisarnermi suliffitsinni salliutittariaqarigut. Angalaannguasaarlunga peqanngitsugut toqusimavoq. Narsamilu iliveqarpoq. Tusarnaarparsi Hans Lyngep 1974-imi aallakaatitassiaa Kalaaliussutsi pingaartittuarpaa.